Maria Konopnicka w Gdańsku. Pani Müller przez Y koniecznie przez kreskowane Y Nie jest przecież z tych zwykłych Mellerów. Patrycjat Gdański. Drobna postać, uśmiechnięta słonecznie, tą nikłą słonecznością późnej jesieni. Co to jeszcze świeci, ale już nie grzeje, postać stylowa od rozwianego w koronkach czepeczka do płytkich ciżemek na wysokich korkach, małe, szczupłe, pomarszczone rączki w czarnych jedwabnych mitynkach, spłowiałe włosy, staromodnie przyczesane w szmelisy oczy bardzo modre mrużące się lekko pod zaróżowionym rąbkiem cienkiej podłużnej powieki twarz wyrazowa blada delikatna o wytwornych rysach głos cichy zamatowany przydechem trochę wąskiej trochę zapadłej piersi coś zeszłowiecznego, wiecznego coś portretowego dookoła rama salonik nie salonik coś jakby muzeum inkrustowane zalotne na komarzych nóżkach biureczka komutki wątłe i komutki brzuchate misterne stoliczki z intarsją z mozaiką drzewną tace żardiniery Półeczki na gryfach oparte, dziwne kombinacje sekretarzyków na kręconych słupkach, sepeciki rżnięte nadobnie, kunsztowne skrzynki i truchła. Wszystko czeczotkowe. Dopiero w głębi tego dziwacznego składu osobliwych wykwintnych i lekuchnych sprzętów Dwie ciężkie, potężne szafy Udziałane w dębie Całe w girlandach kwiecia i amorków Z przewijanymi przez pęki kłosów i owoców Sentencjami Wypisanymi dłutem tak zawile Jak tylko zawiłem być może Stary, wymyślny, gotycki alfabet Nie na sprzedanie Uchowaj Boże Same pamiątki rodzinne, ród stary. Pani Müller von Myszkowska z domu, z dobrej polskiej szlachty, z tej prawdziwej, z tej rycerskiej szlachty. Teraz to w Gdańsku nie płaci, ale dawniej. Dawniej głośno o tym było. Ojciec, Józef. Fon Myszkowski. Mistrzem nadobnej, stolarszczyzny będąc, niewiele miał czasu myśleć o szlachectwie swoim ale dziad. Dziad wieczorami odpiąwszy z haftki zielony czamlotowy fartuch, iż on to pierwszy ową sztukę. Tu śliczny Żewny ruch, zmrużonych oczu i małej rączki, Ku potężnym szafom. Do rodów prowadził. Rozpowiadał o tym rzeczy wprost. Do płaczu. A jaka ta Polska? A jaka sławna? A jakie miasta, dwory, jakie fortece, wojska, kościoły? Poprawdzie nie był on tam nigdy. Ale od ojca swego to miał. I bardzo się w tym opowiadaniu kochał. I wszystko zresztą poszło z kochania. No i z wojny. Bo właśnie czasu wojny, kiedy się dużo obcego narodu do Gdańska wparło, rycerz jeden Polski poranion w bitwie, nie mógł za innymi i w mieście przyzostał. Leczyli go doktorzy. Aż wyleczyli. Cóż. Kiedy czarne oczy gdańskiej mieszczaneczki pobiły go prawie że śmiertelnym razem. Trzy dni, trzy noce, nie wychodził rycerz z co najprzedniejszej piwnicy Joachima Kimca, wprost starej zbrojowni i patrząc na siedzące po gzymsach jej gryfy, pił miód z imbirem, a na przemian wino. Co gdy mu w serdecznej opresji, jaką cierpiał, ulgi przynieść nie chciało i owszem, przymnożyło w nim upalność rządzy. Drugie trzy dni i trzy noce pił w zacnej piwnicy radzieckiej pod samym ratuszem, smakując ratafie z przeróżnych gąsiorów. Tak go jednak afekty sparły, że i to mu niewiele pomogło. Wziął tedy na odwagę i uderzył o swoje czarnookie cudo. Mykinsówna była. Seniora Mkinsa, jedynaczka córka. Ród Mkinsów nie bardzo się w chudej szlachetczyźnie kochał. Zmierzyły się tedy dwa przeciwne duchy. Rycerz mniemał się zniżać ku mieszczankom onym, Mukinsy zaś się z góry i przez ramię Poglądali na bezdomnego wojaka Rekuzować jawnie nie rekuzowali Gdyż zalotnik okrutnie wąsy jeżył W szable trzaskał i rękami machał Ale zwlekali Ni tak, ni siak Gdy wszakże pięknej trudzie Zaczęło wszystko z rąk lecieć Że co najcenniejsze Parfury co dnia w skorupy szły, poznała matka. Jako tu odmowa na nic, gdyż panna w rycerzu się kocha, iż wypróbowaną jest w całym Gdańsku rzeczą jako tak wielkie szkody i liczne ubytki tam tylko przygodzić się mogą, gdzie miłość się wda i zastanowienie odbiera. Nie było tedy co tylko się do przyzwoleństwa nakłonić, tym bardziej, iż rycerz głośno deklarował: Jako te pannę zbrojną ręką będzie brał, gdyby mu jej po dobrej woli nie dano żyć bez niej nie mogąc, żadnym kształtem ni sposobem. W trzy tedy niedziel od tej deklaracji ruszył orszak weselny. Z kamienicy Mykinsów, z tamtej strony zwodzonego na motławie mostu, wprost do mariackiego kościoła. Strojnie, barwnie, uroczyście, świetnie. Pan młody, konno i zbrojno, by karp łuską pozłocistą kryty. Panna młoda, dla zbytniej subtelności tych, Przedmałżeńskich momentów mdłość cierpiąc, z matką w lektyce niesiona była. Pan ojciec w burmistrzowskim łańcuchu, ze wszystkim radziectwem, zaraz za lektyką, a dalej co przedniejsze i bogatsze rody, ciągnęli tedy jedni od Langgartu, gdzie z dziada, pradziada mieli składy w budulcu. Całe puszcze w zasieki zwalone, insi od spichrzowej wyspy, gdzie im sypy zboża górami stały, insi od starego portu, gdzie własne okręty na warsztatach mieli albo je pławili do dalekich krajów, a jeszcze insi od sławnych sukiennic i foluszów z niskiego podgrodzia. Waliło tu huczno i bunczuczno. Szumno i tłumno, przez ciężką poczerniałą wiekiem mariacką bramę, w starożytną ulicę, panny Marii, która do kościoła, jak strzelił, prowadzi. Tamże dopiero widowisko cudne owe to wąskie, a wysokie domy różnobarwną dachówką kryte wycinające się zębato kanciasto. Wieżasto na bladym błękicie nadmorskiego nieba, owe to szczyty, przedziwnie rzezane, na których lewy, smoki, a nierzadko i persony kamienne ku ozdobie stały, owe gzymsy strojnie kładzione, owe galeryjki przyokienne, pełne kwiecia i dziewczęcych główek, owe przydaszki, owa mnogość, Szyb drobnych, lśniących w słońcu i w ołów oprawnych, przed domami na gankach okładanych płytami z kamienia rzeźbiarskiego w drzewa, zwierzęta, w rodowe godła i w biblijne sceny, rajcowały pokrzykując wesoło pomniejsze mieszczki. W jedwabnych jubkach, w fartuchach złotą nicią szytych, w bursztynach i srebrnych filigranach, w złotogłowych czepcach, z kogutkiem i w całej paradzie, jako że świąteczne popołudnie było. Pod gankami zasie, od których ozdobne schodki wprost w ulicę szły, u wejścia do piwnic sławnych roiło się od pospolitego ludu i co podlejszej gawiedzi. Mieli też, bo mieli patrzeć na co. Za samonoszenie złote z kamykami, w które pani matka jedynaczkę do ślubu przybrała, tęgą szkutę pszenicy by kupił. Bogaty ród, mkinsy. Tak ciągnął orszak weselny, któremu przygrywały trzy kapele miejskie: radziecka jedna, halabardzistów jedna i kupiecka jedna. A kiedy młodzi pod biciem dzwonów w gotyckie odrzwia kościoła wchodzili. Ogon orszaku jeszcze się umotławy, Lśniąc w słońcu setnymi barwy, Z szumem i wrzawą gędziebną poruszał. Huknął potężny organ, Mało co ustępujący onemu cysterskiemu W pobliskiej oliwie, O którym powiadają, że kiedy zagrzmi, A boli, fletowe głosy wypuści ze siebie, To może staje. I aż po Zatokę Pucką Ucisza się, a słucha. Wnet tedy podpisywać zaczęto akt za ślubin onych. Samych kanoników coś pięciu razem z infuatem, prebendarze nie rachując zgoła, ba, senatus wszystek, jako że senior Mukins, jednym z czterech burmistrzów miasta, będąc jak nic. Królewskim burgrabią mógł zostać. Jeden tylko pan młody markotno się w tej wspaniałości czuł, że to splendorów swego rodu na razie wykazać nie mógł. Ale kiedy, podkręciwszy sumiastego tego wąsa, pióro ujął i przy zadzierżystym podpisie Nikolaus Myszkowski, ek Polonus, przystawił. Po czym datę z łacińska, dantiscum velgedanum, wyrżnął, a górnie na ono mieszczaństwo, spojrzawszy, szablą szczęknął. Szmer poszedł między co bliższymi gośćmi, jako jest szlachcic ważny, rycerz i uczony. I tak mu ta kondycja została. Trwał w niej Nikolaus von Myszkowski, nie przeciwiając się losowi zbytnio. Handlu się ni kupiectwa, nie imał, która rzecz, mawiał, mniej szlachcie przystoi. Pracą się też inszą nie zabawiał, czekając z dnia na dzień, z roku na rok, takowych politycznych koniunktur, które by go do rycerskich spraw powołać mogły. Tak. W ciągłej gotowości wojennej żyjąc, szabli prawie że nie odpasował, włócząc ją na długich rabciach po ulicach Gdańska. Trudę swoją nie miłował i po zacnych piwnicach, jakie tylko gdzie w Dantisku znajdować się mogły, rad, siadał. Szczególnie jednak ulubienie miał do tych u Starej Windy, u Świętoruskiej Bramy, u Rubnego Targu gdzie z retmaństwem prowadzącym statki i galary Wisłą przy szklenicy o Polsce ugwarzać mógł. Po czym, gdy tak miutko żenny jak i przypomnienia do samego osierdzia go wzburzyły, szedł aż na stare uście wiślane, klenąc kochanie, którego jeńcem między szwaby trzyma. Mukinsówna suwna de domo tymczasem Krzątając się pilno, dzień cały doglądała czeladzi, mieszkiem rządziła sama, dobra przyczyniała, a raz to powziąwszy sobie, iż szlachectwo męża dużo go nad nią wynosi, folgowała mu we wszelkiej fantazji. Za czym obrodziło dzieci jak gruszek, chłopaki w matkę, czarne oczy, więź tęga w sobie i śniada uroda. Dziewczęta von Myszkowskie, w ojca, z modrym, tęskliwym kędyś w dal spojrzeniem. Ani synowie, jednak, ani córki w mowie za ojcem nie poszli. Jeszcze tam, z maleńkości, w tych najpierwszych swoich leciech uważało to co nieco po polsku, ale od szkół, zacząwszy, tępiał im język na te polskie dźwięki. A po krótkim czasie już tylko Panociec, Polska daleko i ojcze nasz jak nie bądź rzekali. Co niedziela rankiem, zanim ruszył do oliwskiego klasztoru, gdzie stale mszy świętej słuchał, zmawiał Fon Myszkowski na klęczkach przed krucyfiksem, Polski pacierz z dziećmi, okrutnie tłukąc się w piersi. Im zaś dzieci gorzej mówiły, tym silniej się tłukł, wołając ze skruchą. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. A łzy jak grochy leciały mu przez lico. Zaczem chodził osowiały, skruszony, rozmyślając o jakimś nagłym powrocie do Polski bodaj na galarze. Póki mu żona nie nagotowiła polewki winnej z muszkatem, który specjał ratował go w desperacjach onych prawie że cudownie. Synowie zresztą dłużej nieco utrwali przy ojczystej mowie. Córki za matką poszedłszy, prędko się onej polszczyzny wyzbyły. Szły czasy. Nikolaus von Myszkowski. Coraz głębiej wrastał w ciepły puch rodzinnego gniazda. W łatwe życie bez pracy, bez troski, lubo pobrzękiwania w szable zawsze było dość, a i tej zadzierżystości szlacheckiej, która go ponosiła niby ptaka pióra, piuli alboli albo li w dyskurs wszedł, zawsze się takowa okazja naleźć musiała, że ono szlachectwo na stół wychodziło. Że jednak miękkiego serca człowiek był na kredyt nie pijał i radby najpośledniejszemu knechtowi, wypitek jego podkawszy pod wiechą, płacił, byle mu tylko o Polsce mógł powiadać ile dusza raczy. Lubili go Gdańszczanie. Co jednak pewna, to że pod żebrem robaka miał który go nocami zwłaszcza, gdy wszystko dokoła ucichło, a tylko zegary miejskie wybijały powolne, niespane godziny, od samej miazgi serdecznej zażerał. Pyta go żona, czemu by zaś nie spał. Aż on sierdziście. – Bą Polak, bo mi w szwabskich betach spokoju nie naleźć. I zaraz od rana po nocy takowej zabierał się i do królów szedł. Padało wtedy na dom cały głuche zalęknienie, coś jakby oczekiwanie rzeczy niecofnionych, wyrocznych. Do królów ojciec poszedł. Oznajmiała matka, pobladła nieco, surowa. Ojciec poszedł do królów. Szeptały po kątach dzieci, a wszyscy choć niewyraźnie czuli, że ich w tej chwili dzieli od niego świat, nie do przebycia. Za czym pełzło gnębiące milczenie po komorach, alkowach, świetlicach wąskiej kamienicy przy warzywnym targu, a piękna truda, bo zawsze jeszcze była piękną, gubiła klucze, myliła się w rachunkach, i z niepokojem, który jej serce jakby strzałą budł, wyglądała ku Oliwie, to jednym, to drugim oknem het na północ miasta. Była więc moc, która jej zabierała męża i pod urokiem władzy swej trzymała. Była taka moc, której on serce otwierał, do której poratunek biegł. Była moc. Mocniejsza od niej, od dzieci, od kamienicy przy warzywnym targu. Tymczasem von Myszkowski szedł pilno za bramy miasta ku nadmorskiej książęcej Oliwie. Właśnie jakby tam kto czekał na niego. A króle istotnie czekały. Czekały u cystersów, w Oliwskim Kościele, w samym prezbiterium. Po obu stronach wielkiego ołtarza pędzlem w całej postaci kunsztownie wydane. Czekał Henryk pobożny, z oczyma wzniesionymi w niebo. Czekał łokietek we wlokącej się purpurze. Czekał Kazimierz z potoczystą brodą. Majestat łaski bił od nich i blask królowania. A choć się ich tam znajdowało więcej, tych nade wszystko upodobał sobie von Myszkowski i do nich niósł serce wezbrane. A nie musiało to być do zniesienia letkie, bo rycerz wlókł się przez nawę zgarbiony, jakby przyciśnion nieznośnym ciężarem, za siadał w pustych stalach na wprost wizerunków onych, a sparłszy głowę na ręku Patrzał a liści im dłużej patrzał, tym mniej widział, iż zachodziły mu oczy wilgotnym tumanem, który przed nimi świat mienił. Przepadał kiedyś stary Mur kościelny, przepadały żałoby przeciw światu, przeciw sobie, przepadały nawet konterfekty królów. A skrośle kuchnej po mglistej rozwiei Otwierały się widzenia dalekie, niewypowiedziane I szły z dalekości onej Roztworzyste, szumiące kłosem pola Po których niegdyś pacholęciem biegał Szły knieje borowe, uroczyska Przeświętej ciszy pełne Szły położyste łęgi w siedmio krasym świecie Szły gaje, strumienie, rozłogi A długa wysada strzelistych topoli Majowym liściem szemrząca Tak blisko podchodziła ku niemu Że zapach lepkich żywiczek jej czuł Że tylko wstać i wstąpić krokiem I iść do rodowego gniazda Co się u jej końca skroś Świeżej zieleni bieliło Ale nie wstawał, kulił grzbiet Pochylał głowę na splecione ręce, cisnął nimi zamknięte powieki, aby widzenie ono zatrzymać. A w piersi mu jakowyś skowronek trzepał w piórka i śpiewał zaczarowaną piosenkę, od której puszczały się drze bujne, kropliste, spod stulonych powiek. I szły na niego starodawne grody, kipiące w żawą praojczystej mowy. Szły mury dostojne Z których każdego kamienia Hukało światło i sława Szły rzesze ludu Do jakiejś wielkiej A pospólnej pracy O ziemio rodzona O miłowana I znów szły czasy Synowie zaprawiali się Wcześniej do kupiectwa Dorastali Żenili z gdańszczankami Z co najwyższych i najozdobniej gzymsowanych kamienic, przedsiębiorcze, zabiegłe, prawo szczere, nukinsy po duszy i ciele. Fon myszkowskie, drobne, ciche, delikatne, miały w sobie coś urokliwego. Sam kwiat młodzieży ubiegał się o nie, lubo żadna ciasta na piernik małymi rączkami zagnieść by nie mogła. Dawano je też za mąż młodo. Za garnichów, fręczów, sebastów, Z synów Jeden drzewo do Anglii pławił Drugi okrętowych sucharów wypiek Prowadził we własnych piecach na sto rąk czeladzi Trzeci przed nimi suknami handlował Ale najmłodszy, którego pan ojciec cierpko wołał Hans A pani matka, iż gagatkiem jej był Wabiła z Polska jaszek od pacholęcych lat osobliwsze umiłowanie do snycczyzny powziąwszy, w sztukę się oną dał i Norymbergę dla ćwiczenia się w niej zwiedziwszy, w prędce zasłynął jako mistrz nadmistrze w ornamentowaniu onych to skrzyń, onych szaf, sepetów, z których Gdańsk na cały świat ma chlubę. Nagle gruchnęła wieść od wiślanych flisów, przyniesiona, że się w Polsce na wojnę zanosi. W fon Myszkowskiego jak piorun to trzasło. Rzucił się do ostrzenia szabli, do szmelcowania pordzewiałego rynsztunku, do czyszczenia sprzączek, rzemieni. Całymi dniami próbował młynców, podbijań, sztyków, Sztyków sięganych, górnych, dolnych, przerzucanych to na lewą, to na prawą rękę. Jakaś młodzieńcza żywość przykrasiła mu nadwiędłe oblicze. Głos uczynił się dźwięczny, ruch sprężysty, gipki. Łososiowy kaftan szyć sobie dał i ku koniom oglądać się począł. Było tego podpału coś tydzień z okładem. Zaczem gorączka ugasła, a zaczęły go nachodzić myśli zwątpiałe i frasunki mętne, co to nie dają ku rzeczy ni w tę ni w tę stronę, jakoż mu rzucać dom, żony i dzieci, jakoż mu zwykać na nowo do żołnierskiego żywota. Kobieta wiadomo, łatwo serce i sentyment odmienia, dzieci wypuszczają z pamięci. Fortuna też jest srodze variabilis. A już i młodość minęła, i ciało ociężało, i dech coś w piersiach przykrótki. Co czynić? Czego poniechać? Czego się chwycić dla Boga? I tak popadłszy w okrutną rozterkę, jakoby więc żywcem darty w dwie przeciwne strony. Gdy serca ani od miłej rodziny oderwać nie mógł, ani od powinności rycerskiej, gdy nadto kaftan łososiowy ciasnem się być pokazał, a koń twardym w pysku i nieunoszonym, trzy dni von Myszkowski w piwnicy nowej nad radunią siedział, bijąc się myślami pojedynkowym, prawie że śmiertelnym bojem i gęsto mieniając omszałe gąsiory. Ale trzeciego dnia pod wieczór, nie mogąc naleźć spokoju ni postanowienia, w ogniach onej walki cały z jakowym wichrem gorącym i tętnieniem w głowie, do królów po ratunek ruszył. Już za nie niebem szły i pod anioł pański się miało, kiedy przez kruchtę do pustego kościoła wpadłszy, krzyżem się przed królami rzucił. O króle najmiłościwsze, o króle polskie, prawe, ratujcie mnie wy teraz w tym dusznym uścisku! O miłościwy Łokietku, o wielki Kazimierzu, przed wami serce moje nadwojgo rozdarte! O najjaśniejsze króle, o łaskawe! Wszak wiecie, jaką tu tylko doczesny kompanent miał, a jaką dyszał ku ojczyźnie miłej! Ratujcie, uciszcie we mnie tę nawałność krwawą, nie dajcie mi pohańbić tej szabli, tej rycerskiej wiary. Oto ja mile z Wasz i służebnik wierny, za Was, za Polskę, żywot mój. Jeszcze domawiał te słowa, rwane jakimś wewnętrznym ciężkim szlochem, kiedy mu tuż nad głową huknął dzwon na awę. Porwał się von Myszkowski z nieprzytomnym rykiem, krew mu chlusnęła przez wargi. Wyciągnął ręce jak ślepy, potknął się, zatoczył i tak go wołającego wielkim głosem: na pomoc, na pomoc ojczyźnie, śmiertelny szlak trafił. Tedy pogrzebawszy rodzica na katarzyńskim cmentarzu, Zaraz się starsi synowie zaczęli pisać Mykins von Miszkowski. Najmłodszy tylko uroczyście i wyraźnie podpisywał Jaszek Myszkowski. Co na niejednej przedniej sztuce jego kunsztu, dłutem ozdobnie wydane, do dzisiaj zostało. Ale kunszt upadał po trosze. Już syn Jaszka. Józefus von Myszkowski, ojciec pani Müller przez u kreskowane, zaniechał wyrobu onych szaf dębowych, na które dla ich wysokiej wartości i ceny mały popyt był, a puścił się w one czeczotkowe cacka. już tylko biureczka, komutki, stoliczki, jako i insze drobiazgi działał. Sztuką ojcowską jest dobiąc, iż wyglądały jak wiązanki kwiecia. A że się i polityka obróciła kołem, czarnookie stryjce Mukinsy całkiem odrzuciły nazwisko Myszkowskich. W samą kupiecką miazgę duszy miasta wsiąkli. Bez żadnej o obcość poszlaki. Dziad Jaszek po staremu przy polskiej firmie zostawszy. Rad prawił o szlacheckim pochodzeniu swoim, a gdy się rozochodził, polską piosenkę, którą od ojca swego miał, drżącym głosem śpiewał. Była to ta sama piosenka, którą wygrywał kurant dzwoneczkowy z mikołajskiej wieży, przez mistrza Lenarta z Krakowa tu zaprowadzony. Podnosi się pani Müller z subtelnej kanapki i do szpineciku pod okno podszedłszy, próbuje wygrać małymi pomarszczonymi w czarnych jedwabnych mitynkach rączkami polską piosnkę dziada. I palce jednak i piosnka plączą się także, trudno wyrozumieć nutę, a tylko spojrzenie żewne. W dalekość puszczone świadczyło że piosenka żyje w duszy to tak od tego nieszczęsnego pożaru palce się plączą ach jaki to był strach jaka żałość i tak nagle to przyszło tak niespodziewanie nikt w całym mieście o niczym złym nie myślał ludzi było pełno na warzywnym targu iż się pod wieczór miało kiedy właśnie kurant grywał gdy wiatr gwałtowny porwał się od morza, zakręcił z poświstem uliczną kurzawę, a chorągiewki na starej zbrojowni zaczęły trzeszczeć, obracać się, skrzypieć. Za chwilę ciemno jak w nocy. Ludzie uciekali w popłochu, gdzie kto mógł otwartej bramy dopaść. Huknęła burza. Siarczyste błyskawice Rozświeciły mrok krzyżowym okropnym ogniem, a pierwszy piorun trzasnął w mikołajską wieżę. Stanęła w ogniu. Krzyk, tumult, wołanie zagrzechotały grzechotki pędzą pachołki miejskie z drabinami, osenkami, kołami dudnią beczki na wozach latają po rękach konwie, haki, sznury gdzie. Ani dostępu na trzeszczące w ogniu, w dymie schody, a właśnie doszła godzina, i zaczęły dzwoneczki na płonącej wieży śpiewać przerażonemu miastu swój ostatni kurant. Co to była za śmiertelnie cudna pieśń? Płakało to i śmiało się razem, a coraz i pękał jakiś szklany głosek, mądziła się nuta, a na powietrzny śpiewak. W gasnącym świegocie upadał wzgliszcza i konał. Tak cichła żywcem palona piosenka, tak milkła ton po tonie, poszarpana, mrąca. Tak gasły po jednym przejmujące dźwięki. Coś żywego, coś czującego w nich umierało z jękiem, aż zgasł ostatni w pół urwanej nuty a wtem runął przepalony tram od wielkich dzwonów spadły ze stu armatnim hukiem jakby się świat walił wtedy to szczupłe blade rączki w czarnych mitynkach zaczęły drżeć i nigdy już odtąd nie udało im się wygrać umarłej polskiej piosenki pamiętają jednak o, jak pamięta! I cienkim, bardzo cichym głosem śpiewa pani Müller, von Myszkowska z domu, daleką, daleką nutę. Ostatni dzwoneczek z zawalonej wieży, ale na schodach słychać pewne, śmiałe, dosyć ciężkie kroki. Piosnka milknie nagle. Drobna, delikatna twarz zabarwia się lekko falą zalęknienia. Córka wraca. Córka nie lubi tego. Jedyna córka, pani Müller, nie lubi tego. Jakoż drzwi otworzyły się szeroko, a do saloniku weszła za maszystym krokiem Duża, sztywna, nie młoda już panna, śniadej urody, czarnych oczu, płaskiej piersi, pedagogicznej i surowej twarzy, silny, wyrazisty, prawy typ mukinsów, od szpineciku poważny uśmiech i lekkie westchnienie. Finis fon. Myszkowskich.